ne, kev ntseeg kuj li ntawd. Kev ntseeg mas thaum lawv caum tsis txog koj, lawv kuj ntxub yus. Koj thov Vajtswv, yog koj tsis tau muaj koj ntsuj plig, mas koj thov Vajtswv li lawv xwb tsis ua cas. Tab thaum koj muaj lub siab kub kub tiag tiag hauv lub siab koj, koj thov Vajtswv koj txhom caug kiag li no xwb mas, Vajtswv, lub zus lawm. Li ntawd, ces yog sab nqaij tawv ua xwb ces yeej txaj txaj muag txhua txhua siab na. Tab sis yog sab plig tuaj lawm mas, tim peb mas peb thov Vajtswv no mas tub ceev xwm tau thaij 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 los. Peb thov Vajtswv peb qw peb dhia li nej ces mas tub ceev xwm tau thaij tau tas. Lawv nug kuv tias nej ua li no puas Vaj Lug Kub muaj mas koj xav saib los? Lawv saib los muaj mas ua li tiag. Es txhua yam peb ua peb yuav tsum muaj ib co npe Vaj Lug Kub coj los ua cov chaw tes taw tag nrho. Peb tsis lam qw qhuav, txhos caug los muaj Vajtswv txoj lus nyob ntawd, hais lus txawv txawv los muaj txoj lus ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 4 nqe 2 hais tias hais rau Vajtswv xwb tsis hais rau neeg. Nej tsis paub hais dab tsi ne, Vajtswv thiaj paub xwb. Ces hais rau Vajtswv xwb. Ces yus hais txawv txawv mas txhawb rau tus kheej. Qhia rau nej no mas qhia mas nej thiaj loj hlob rau, tsis txawv txawv mas yus mam loj hlob rau. Ces leej twg xav kom koj muaj lub siab kub, xav kom koj muaj qhov ntseeg khov, koj tus kheej yuav tsum hais tau txawv txawv, thov Vajtswv pab hais tau txawv txawv. Rau qhov ntawm cov hluas ntaus rau koj lub siab kub, rau koj zoo li tus me nyuam uas tsis txaj muag nkaus li twg li lawm, yeej muaj ntsis vwm lawm no na ntawd na. Zoo li qaug cawv lawm no na, koj saib uas nyob ntawm phau ntawv Tes Lus tshooj 2 nqe 1 txog nqe 18, thaum cov Tswv Yexus cov thwj tim na lawv los hais lus txawv txawv, ib co neeg li ntawm lawv qaug cawv no yog tsis txaus quaj los cov niam quaj kom zoo li cov neeg ntsia tias qaug cawv os, cov neeg qaug cawv tuaj li ntawd na. Petus thiaj tias niam qhuav cuaj teev xwb nej twb tam sim noj tshais na, nws txhais li ntawd, cov neeg qaug cawv yog hos. Ces lawv thiaj li raug thuam. Ces kev ntseeg tiag tiag yeej raug thuam tab txog tu siab na, tus kev ntseeg raug khov. Thaum lawv tus thuam yus ua twb tau koob hmoov ntag. Amees. Yog li ntawd nco ntsoov ua Lauj cov lus hais ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 9 nqe 14 ntawd 17, tsis txog kev sib tw ua txoj lub kaus mom kub, sib tw ua txhua yam hauj lwm zoo, txhob vam yus tus kheej txawj ntse, tiam sis mas yog Vajtswv ua rau yus. Vajtswv txoj kev hlub loj ntawm ua txhua yam hauj lwm zoo yog ua Vajtswv tsaug. Amees. Tsis yog ua los qhov kev dim, ua los Vajtswv tsaug xwb.